Me desperté con el olor a humo en la nariz, aunque no había fuego. Era el aroma de mi vida ardiendo, de la traición que mi propio hermano había encendido en la oscuridad de la noche. Había vendido mi primera casa, nuestra herencia compartida, el último refugio de nuestra madre muerta, por 400.000 euros. Un puñado de billetes sucios que olían a codicia y a mentiras. Y lo peor, la vigilancia federal lo descubrió al instante, como si el destino mismo hubiera pulsado el botón de alarma, dejando mi mundo en cenizas antes de que pudiera siquiera gritar. Aquella mañana en Madrid, el sol entraba a raudales por las persianas de mi apartamento en Malasaña, un cuchitril que alquilaba con el sueldo de profesor de historia en un instituto de barrio obrero. Me llamo Javier Ruiz, 35 años. Un hombre que siempre creyó en la lealtad familiar como en un credo inquebrantable. Mi hermano mayor, Carlos, 10 años mayor que yo, había sido mi héroe, el que me sacó de las calles cuando padre nos abandonó, el que me enseñó a boxear en el gimnasio del Retiro para que no terminara como uno de esos yonkis de lavapiés. Pero ahora, revisando el correo electrónico en mi teléfono, vi el informe de la policía, transferencia fraudulenta detectada. Propiedad en venta ilegal. Sospecha de lavado de dinero. Mi corazón latió como un tambor de guerra. ¿Cómo? La casa en Toledo. Esa vieja casona de piedra con viñedos al fondo que mamá nos dejó en su testamento. Era mía por derecho. Carlos la había administrado por confianza, dijo, mientras yo luchaba por mi carrera en la capital. Llamé a su número, las manos temblando sobre la taza de café que se enfriaba. Javi, hermano, es un malentendido, contestó con esa voz ronca de fumador empedernido, pero yo ya oía el pánico debajo, como el crujido de una rama seca antes de romperse. Malentendido mi coño. Le espeté, y colgué, sintiendo por primera vez el veneno de la rabia pura, esa que quema las venas y ciega la razón. Salí a la calle. El bullicio de Madrid me golpeó como un puñetazo, turistas riendo en las terrazas de la Plaza Mayor. Vendedores ambulantes gritando ofertas de paellas congeladas. Pero yo caminaba como un fantasma. La mente reproduciendo flashes de infancia, Carlos y yo correteando por los pasillos de la casona. Mamá riendo mientras nos contaba historias de la guerra civil, de abuelos republicanos que perdieron todo por lealtades traicionadas. Ironía cruel. ¿Era esto el legado? Me metí en el metro. Línea 1 hacia Atocha, apretado entre oficinistas con maletines y madres con carritos. Cada estación era un recordatorio, Sol, la luz eterna, Tirso de Molina, el teatro de las máscaras. Mi hermano llevaba una desde siempre, y yo, el idiota, nunca la vi caer. Llegué a la comisaría de la Puerta del Sol, un edificio gris que olía a café rancio y papeleo acumulado. El inspector López, un tipo cuarentón con bigote recortado y ojos de sabueso, me recibió en una sala estrecha. Señor Ruiz, su hermano usó la propiedad como garantía en un préstamo para un negocio turbio. Casinos en Marbella. Apuestas online. Los federales rastrearon la transacción en horas. Tenemos IA que detecta patrones de fraude como un halcón. Me mostró documentos, firmas falsificadas con mi nombre. Transferencias a cuentas en Panamá. 400.000 euros. Evaporados en deudas de juego. Pero la casa sigue en pie, añadió. Podemos congelar la venta. ¿En pie? Mi alma no. Salí de allí con una orden de embargo en la mano, pero el vacío en el pecho era un abismo. Esa noche, solo en mi piso, bebí un Rioja entero mientras hojeaba fotos antiguas. Carlos, sonriente en nuestra graduación, yo, delgado y soñador, aferrado a su brazo. La traición no era solo dinero, era la puñalada a la sangre que compartíamos, al juramento implícito de siempre juntos. Lloré, no de tristeza, sino de furia contenida, esa que fermenta como vino agrio. Juré entonces, en la penumbra,
¿Qué pagaría? No con balas soy profesor, no sicario, sino con justicia fría, meticulosa, la que desgarra el alma antes que la carne. Empecé por llamar a Elena, mi ex, abogada en un bufete de Gran Vía. Javi, esto es grave. Podrías demandarlo por todo, estafa, falsificación. ¿Pero estás listo para destrozar a tu familia? ¿Listo? No lo estaba. Pero el odio ya me había elegido. Elena, con su voz calmada y ojos verdes que siempre me desarmaban, se convirtió en mi aliada involuntaria. Cenamos en un mesón de la Latina, bajo lámparas de aceite que proyectaban sombras danzantes. Carlos siempre fue ambicioso, dijo ella, removiendo su gazpacho. ¿Recuerdas cuando te prestó dinero para la universidad y nunca cobró? Eso era antes de las deudas. Hablamos hasta la medianoche, diseccionando el pasado, su matrimonio fallido con una andaluza que lo dejó endeudado, sus intentos fallidos de montar un bar en Sevilla. Pero nada justificaba robarme el alma de mamá. Vamos a por él, susurré, y por primera vez en días, sentí un chispazo de poder. Los días siguientes fueron un torbellino. Contraté un detective privado, un gitano retirado llamado Manolo, que olía a tabaco negro y sabía más de sombras que la Guardia Civil. Tu hermano frecuenta el casino de Barcelona los fines de semana. Me informó por teléfono, su acento catalán cortante como un cuchillo. Viajé en AVE, el tren bala que devora kilómetros como mi rabia devoraba noches de insomnio. Barcelona me recibió con su brisa salina del Mediterráneo. Pero yo solo veía trampas, el casino en el Port Olympic, luces neón parpadeando promesas falsas. Lo vi allí, a Carlos, corbata floja, riendo con un grupo de rusos tatuados. Jugaba blackjack, apostando fichas como si mi herencia fuera su salvavidas. Me quedé en las sombras, el corazón latiendo al ritmo de la ruleta, planeando mi primer movimiento, una carta anónima, con copias de los documentos, enviada a sus socios. El lobo en tu manada te vende, decía. Regresé a Madrid con el estómago revuelto, pero el plan germinaba. Empecé a documentar todo, correos, transacciones, testigos. Elena me ayudó con la demanda civil, pero advertí, no lo quiero en la cárcel aún. Quiero que sienta el peso, que sufra lento. Ella frunció el ceño. Su mano en mi brazo un recordatorio de lo que perdí con ella, nuestro amor se rompió por mi obsesión con el trabajo. Ironía cruel. Javi, la venganza es un fuego que quema al que la enciende. Lo sabía. Pero el dolor era más fuerte. En el instituto, mis clases sobre la Inquisición española cobraban vida, traiciones, hogueras, almas purgadas en nombre de la justicia. Mis alumnos notaban mi cambio, una chica, Marta, me preguntó, profesor, ¿por qué enseña tanto sobre odios que duran siglos? Sonreí amargo. Porque vivo uno. Semanas después, la primera grieta en su armadura, Carlos me llamó histérico. Javi, esos cabrones me amenazan. Dicen que filtre sus trapos sucios. Fingí sorpresa. Hermano, ¿qué has hecho? Colgó maldiciendo. Y yo, en mi balcón con vistas a la Gran Vía, brindé con una copa vacía. El juego había empezado, y yo era el maestro ahora. Pero en el fondo, un susurro, ¿y si mamá nos ve desde arriba? ¿Avergonzada de sus hijos lobos? Descarté el pensamiento. El odio no permite dudas. La ciudad de Madrid se convertía en mi tablero de ajedrez. Cada esquina un movimiento calculado contra Carlos. Pasé noches en vela. Mapas mentales de sus rutinas, desayunos en la chocolatería San Ginés, reuniones en cafés de Chueca con prestamistas de mala calaña. Manolo, mi sombra gitana, me traía informes semanales, está endeudado hasta las cejas. Javi. Cree que vendiendo la casa saldrá a flote. Pero los rusos no perdonan. Rey. Un sonido hueco que resonaba en mi pecho vacío. No perdonaría yo. Elena se involucró más de lo planeado.
Nuestras reuniones legales derivaban en confesiones bajo la lluvia torrencial de otoño. Paraguas compartidos en la plaza de Oriente. Te estás perdiendo, Javi, murmuró una noche, sus labios cerca de los míos en el portal de su edificio. La besé, impulsivo, saboreando el fantasma de lo que fuimos. Pero al amanecer, solo en su cama, el odio regresó como una marea. Ella era mi ancla, la mediadora entre mi furia y la cordura. Pero ¿cuánto tiempo resistiría? El primer golpe real llegó en forma de embargo. La jueza, una mujer severa de Toledo con acento manchego, falló a mi favor la venta anulada. Carlos obligado a devolver los fondos o enfrentar cargos penales. Lo vi en el juzgado. Demacrado, traje arrugado, ojos hundidos como pozos. Hermano, por favor. Fue por desesperación. Suplicó en el pasillo. Voz quebrada. Lo miré fijo. El mismo hombre que me salvó de palizas infantiles ahora mendigando piedad. Desesperación no justifica robar a tu sangre, respondí. Y me fui sin mirar atrás, el eco de sus sollozos persiguiéndome como fantasmas. Pero la venganza no es lineal, trae sus propios demonios. Empecé a soñar con mamá, su rostro sereno en el hospital. Cáncer devorándola mientras nos hacía prometer cuidarnos siempre. Despertaba sudando, cuestionando si mi rabia era justicia o solo eco de mi propia soledad. En el instituto, un alumno rebelde, Pablo, me confrontó. Profesor, ¿usted cree en la redención? Le conté una versión edulcorada de Cain y Abel. Pero por dentro, Abel gritaba por venganza. Pablo, con moretones frescos de peleas callejeras, se convirtió en mi espejo involuntario y si mi hermano me traiciona así, le di un consejo que no seguía: perdona antes de que te consuma. Carlos contraatacó sutilmente. Una carta llegó a mi buzón, Javi. La casa era para salvarnos a ambos. Tengo deudas que nos hundirán si no actúas. Adjuntaba fotos de facturas, promesas de reembolso. Lo quemé en el fregadero, las llamas danzando como mi ira. Pero dudé un segundo, y si era verdad, llamé a Manolo. Miente como respira. Esos rusos lo tienen agarrado por las pelotas. La casa era su salida, confirmado. Aceleré el plan. Filtré más info a sus socios, correos anónimos con pruebas de sus fraudes menores. Lo suficiente para que lo aislaran sin matarlo. Quería que sufriera vivo, que cada espejo le devolviera un extraño. Navidad se acercaba, y Madrid se vestía de luces en la Puerta del Sol. Villancicos flotando en el aire helado. Elena me invitó a su cena familiar en un chalet de La Moraleja, pero decliné. En cambio, visité la casona en Toledo solo, ave y luego bus hasta las afueras. La casa estaba intacta, viñedos dorados bajo la luna, pero vacía de alma. Caminé por los pasillos, tocando las paredes donde grabamos iniciales de niños, C+J. Lágrimas calientes rodaron, no de debilidad, sino de resolución. Te lo haré pagar, Carlos, hasta que sientas este vacío. De regreso. Un giro, la policía me citó de nuevo. López, fumando un puro en su oficina, soltó: su hermano acusa a un tercero. Dice que usted sabía de sus problemas y lo empujó a esto. ¿Yo? La traición se ramificaba, enredándome en su telaraña. Es su defensa, inspector. Miedo al abismo. Salí furioso. Directo a casa de Carlos en Usera, un barrio de inmigrantes y grafitis. Golpeé la puerta hasta que abrió, ojeroso, con una botella en la mano. Eres un mentiroso de mierda, grité, empujándolo contra la pared. Por un instante, vi al hermano mayor, no al traidor. Javi, escúchame. Mamá tenía secretos. La casa no era solo nuestra. ¿Secretos? Mi puño se detuvo a centímetros de su cara. Salió corriendo, dejándome con un enigma que ardía peor que la rabia. Esa noche, bebí hasta el amanecer. Elena consolándome por teléfono: no vayas solo a esto, Javi.
Usa la ley. No el odio. Pero el odio era mi brújula. Investigando. Descubrí recortes en el ático de mamá, deudas ocultas de padre. Un amante que Carlos conoció en su juventud. La casa era garantía de algo más oscuro. El tablero se complicaba. Mi venganza. Un laberinto. El invierno madrileño mordía como un perro callejero. Y mi alma helada no era menos feroz. Los secretos de mamá me obsesionaban. Contraté a un archivero en Toledo para desenterrar testamentos viejos. Su madre hipotecó la finca en los 90 para cubrir vicios de su esposo. Me reveló por email, adjuntando papeles amarillentos. Padre, el fantasma borracho que nos dejó, había cavado el primer hoyo. Carlos lo sabía. Y en vez de confesar, usó mi ignorancia para saquear. La furia se transformó en algo más afilado. Desprecio calculado. No era solo traición, era un ciclo de podredumbre familiar que yo rompería. Elena se convirtió en mi confidente total. Nuestras noches en su ático de Chamberí eran refugios precarios, vino tinto. Jazz de Miles Davis, cuerpos entrelazados como escape. Te amo aún, Javi, pero este fuego te devorará. Susurraba, trazando cicatrices invisibles en mi espalda. Yo callaba, planeando. Ella manejaba la demanda penal ahora, citando a Carlos para interrogatorio. Lo vi llegar al bufete, escoltado por un abogado cutre de barrio. Sus ojos, inyectados en sangre, suplicaban, retira la acusación, Javi. Por los viejos tiempos, reí seco. Los viejos tiempos murieron con la firma falsa. Elena intervino. Profesional, señor Ruiz. El fiscal pide 2 años. Coopere o empeore. Salió derrotado, pero no rendido. Días después. Un paquete anónimo, fotos mías con Elena, tomadas desde lejos. Con nota, cuidado con quien confías. La sangre traiciona, pero el amor miente. Carlos, Perenoye me invadió, instalé cámaras en mi piso. Durmiendo con un bate de béisbol al lado. Manolo rastreó el remitente, un matón de los rusos. No mi hermano. El juego se ensuciaba. Mi venganza atraía lobos ajenos. Aléjate, Javi, advirtió Manolo en un bar de Malasaña. Su rostro curtido por sols andaluces. Esto no es ajedrez, es ruleta rusa. Ignoré. Adicto al control. En el instituto. El conflicto se filtró. Pablo, mi alumno espejo, confesó, mi hermano mayor me robó el dinero de la uni para drogas. ¿Qué haría usted? Le hablé de Sófocles. De Edipo cegándose por verdades amargas. Pero por dentro, planeaba mi Orestis, venganza por la madre traicionada. Pablo me miró. Ojos duros, no perdono. Golpeé primero. Ese chico era yo. Versión cruda, le di libros sobre resiliencia. Pero sabía que el odio se hereda como un gen defectuoso. Un viernes de lluvia. El clímax parcial estalló. Carlos irrumpió en mi clase al final del día. Alumnos saliendo en tropel. Hablemos. Joder. Rugió. Empapado. Cara descompuesta. Los pocos rezagados murmuraron. Cerré la puerta. Corazón galopando. Habla. Traidor. Nos sentamos en pupitres diminutos. Como niños en confesionario. Mamá me obligó a guardar el secreto. Padre dejó deudas de juego. La casa era colateral. Vendí para pagarlos. Pensando en ti. Mentira piadosa o verdad a medias. Lágrimas surcaron su rostro arrugado. Te salvé siempre, Javi. ¿Por qué me destruyes? Mi voz tembló porque me robaste lo último puro. Lo eché. Pero sus palabras clavaron espinas. ¿Y si era víctima también? Elena me encontró en un banco del retiro. Bajo dobles desnudos. Lo vi salir destrozado. Vale la pena. La abracé, inhalando su perfume a jazmín. Sí, porque el perdón sería otra traición a mamá. Pero dudaba. La noche trajo pesadillas de hogueras inquisitoriales. Yo atado al poste.
Desperté llamando a Manolo, profundiza en las deudas de padre. Descubrió más, un escándalo en los 80. Carlos involucrado en un timo inmobiliario juvenil. No era santo, era serpiente con escamas familiares. La presión montaba. Los rusos contactaron indirectamente, un aviso en mi parabrisas. Cállate o pagas tú. Elena insistió en protección policial. Acepté. Pero secretamente aceleré. Filtré a la prensa local un artículo anónimo sobre fraudes en casinos, nombrando a Carlos sin pruebas directas. Al día siguiente, su foto en El País, hermano de profesor implicado en red de apuestas. El escándalo explotó. Llamadas de periodistas. Alumnos cuchicheando. Carlos me mandó un SMS, me has matado. Javi. Pero hay más que no sabes. Más, el twist se cernía. Pero yo empujaba hacia el abismo. Navidad llegó sangrienta. Solo en mi piso, con luces parpadeantes de vecinos, abrí una botella de orujo gallego y brindé por la ruina. Elena llamó, ven conmigo, fui. Y en su chimenea crepitante, confesé todo. Te perderé por esto, dijo, pero me besó con desesperación. El amor y el odio bailaban tango en mi pecho. Pasos fatales. Enero trajo niebla a Madrid, envolviendo la ciudad en un sudario que reflejaba mi mente nublada. El artículo en la prensa había herido a Carlos, pero no lo suficiente. Necesitaba cortarle las alas. Manolo me alertó, su mueve a Barcelona otra vez, buscando inversores limpios. Viajé de nuevo, esta vez en coche por la A2. Autopista recta como mi determinación. Paré en un área de servicio cerca de Zaragoza, comiendo bocadillo de jamón mientras repasaba correos saqueados. Manolo tenía contactos en ciberseguridad gitana. Carlos planeaba un negocio legítimo, un bar temático en el barrio gótico, financiado por prestamistas dudosos. Llegué a Barcelona al anochecer, el mar rugiendo como mi conciencia. Me instalé en un hostal de El Raval. Olores a especias marroquíes mezclándose con mi ansiedad. Esa noche, lo seguí hasta un restaurante en la Rambla. Mesas al aire libre pese al frío. Estaba con un tipo elegante, corbata de seda, acento vasco, negociando. Me acerqué disfrazado de turista, grabando con mi teléfono. La herencia familiar cubre el 40%. Mentí a Carlos. Inversión segura. El vasco asintió. Pero yo envié el audio anónimo a sus posibles inversores esa misma medianoche. Al alba. Un SMS de Carlos, ¿sabía que eras tú? Para. O te arrepentirás. El arrepentimiento era lujo que no me permitía. De vuelta en Madrid, Elena me confrontó en su oficina. Papeles volando, esto es chantaje. Javi. Cruzas líneas rojas. Sus ojos, rojos de insomnio, me partieron. Por justicia, defendí, pero mi voz flaqueó. Hicimos el amor en su escritorio esa tarde. Un acto de rebelión y súplica. Pero al vestirme, vi la grieta, ella era mi talón de Aquiles. Si sigues, elijo la ley sobre ti, advirtió. El ultimátum colgaba como espada de Damocles. En el instituto, el caos se filtró más. Pablo, mi reflejo joven, trajo moretones nuevos, peleé con mi hermano. Gané, pero me odió. Lo mandé a la orientación, pero sus palabras ecoaban el odio autodestructivo. En clase, proyecté un documental sobre la transición española, traiciones políticas que forjaron la democracia. Un alumno preguntó, ¿la familia sobrevive a eso? Respondí, solo si cortas la gangrena. ¿Pero cortaba yo o me pudría? El verdadero twist irrumpió una mañana de febrero. López me llamó, venga. Ruiz. Nuevo desarrollo en la comisaría. Me mostró un expediente, su hermano no vendió solo por deudas. La casa ocultaba algo, un alijo de cocaína de los 90, enterrado por su padre en los viñedos. Carlos lo sabía. Vendió para taparlo antes de que saliera a la luz. Cocaína. Imágenes flash, padre ausente. Carlos protegiéndome de amigos extraños.
Mamá. Muriendo. Susurrando perdónenlo. El mundo giró. Mi venganza. Construida en arena. ¿Por qué no me dijo? Exigí. López encogió hombros, sangre espesa. Pero ahora, con el embargo, los narcos viejos lo buscan a él. Y a usted, pánico puro. Corrí a casa de Carlos. Pero el piso en Usera estaba vacío, puertas abiertas, cristales rotos, sangre en la alfombra. ¿Secuestro? Llamé a Elena histérico, ayúdame. Ella movilizó contactos, horas después. Manolo confirmó, rusos no. Locals. Lo tienen en un almacén de Vallecas. Mi corazón se partió, venganza o rescate. Conduje como loco. Elena a mi lado. Su mano en mi rodilla. Esto cambia todo. Javi. Si lo salvas. ¿Perdonas? No respondí. El odio y el amor guerreaban. Llegamos al almacén. Un esqueleto industrial bajo la M30. Voces roncas dentro. Espiamos por una rendija. Carlos atado. Magullado. Suplicando. La pasta viene. Juró 2 tipos. Acentos latinos. Cuchillo en mano. El alijo tu cabeza. Mi pulso atronó. Elena susurró, llama a la poli. Pero saqué el bate del maletero. Impulsado por un instinto primal. Irrumpí. Gritando, suéltenlo. Hijos de puta. El caos estalló, puñetazos. Elena llamando al 091. Carlos liberado en la refriega. Un disparo rozó mi hombro. Sangre caliente. Pero López llegó a tiempo. Sirenas ululando. En el hospital. Carlos en cama vecina. Tubos y vendajes. Gracias, hermano, murmuró. Voz débil. Yo, cosido y drogado. Lo miré. ¿Por qué el silencio? Lágrimas para protegerte. Padre era narco menor. Mamá lo encubrió. La casa. Era la tumba. El twist me ahogó, yo. Vengador. Era el protegido. Elena, a mi lado. Apretó mi mano, elige ahora. La habitación del Hospital Gregorio Marañón olía a desinfectante y arrepentimiento. Luces fluorescentes zumbando como avispas en mi cabeza vendada. Carlos dormía. Sedado. Su rostro un mapa de moretones que reflejaba el mío. Elena velaba. Ojos hinchados. Pero firmes, sobrevivieron. Eso es un comienzo. ¿Comienzo? Mi venganza se desmoronaba como un castillo de naipes bajo el peso de la verdad. El alijo de cocaína fantasma de padre lo cambiaba todo. Carlos no era solo traidor, sino guardián torpe de secretos familiares. Pero el dolor persistía. Un nudo gordiano que no cortaba. Días de recuperación fueron confesionario. Carlos despertó balbuceando, Javi. Lo siento. Vendí por pánico. Los viejos narcos rastreaban rumores. Hablamos horas. Voces roncas. Reviviendo el pasado. Padre desapareciendo en una redada de los 90. Mamá vendiendo joyas para abogados. Te mantuve al margen para que tuvieras una vida limpia. Dijo. Mano temblorosa en la mía. Lágrimas mías. ¿Y robarme? ¿Eso era protección? Silencio pesado. Egoísmo. El juego me cegó. Elena mediaba. Abogada y terapeuta improvisada, la ley puede cerrar el caso si cooperan. Inmunidad por delatar la re-entigüe. Salí del hospital cojeando. Madrid en primavera temprana. Jacarandas tiñendo calles de violeta. Pero mi mundo era gris. En el instituto. Pablo me abrazó, oí lo de su hermano. ¿Perdonó? Mentí, aún lo proceso. En realidad. El odio mutaba en algo peor, hurcar en el alma, desenterrando capas de culpa compartida. Manolo visitó, los narcos están neutralizados, López los pinchó, gratitud, pero vacío. Llamé a la familia lejana al tíos en Sevilla, silencio ensordecedor. La sangre se diluía. Elena y yo nos mudamos temporalmente a su chalet en La Moraleja. Escape forzado. Paseos por el jardín. Café en terrazas, pero tensiones latentes. Tu venganza casi nos mata, confesó una noche. Estrellas sobre la sierra. La besé, tú me salvaste.
pero sueños me traicionaban, hogueras donde quemaba a Carlos, solo para ver mi rostro en las llamas. Despertaba gritando. Elena consolando, elige paz. Javi, intenté. Visité la casona en Toledo con Carlos. En libertad condicional. Caminamos viñedos. Detector de metales en mano del alijo. Un saco podrido bajo un olivo. Quemamos los restos en una fogata controlada. Cenizas al viento como exorcismo. Perdóname, suplicó. Dudé. Luego, lo intento, pero el clímax se gestaba en sombras. López llamó, nuevo testigo. Su hermano no delató todo, hay un pez gordo vivo de esa red. Y apunta a la familia Ruiz. ¿Más secretos? Carlos juró ignorancia. Pero Perenoye regresó. Vigilancia mutua, cámaras en la casona. Reuniones en cafés neutrales. Elena investigó un primo lejano. En Marbella. Lavador de entonces, el tablero se expandía. Mi venganza personal. Ahora saque criminal. Una noche de mayo. Tormenta azotando Madrid. El golpe final. Carlos desapareció tras una cita de negocios. Manolo rastreó Marbella. Con el primo. Conduje sur. Ave demasiado lento. Rabia bullendo. Elena insistió en acompañar, no solo esta vez. Llegamos al amanecer. Hotel en la Costa del Sol. Playas vacías. Lo encontramos en la suite, Carlos y el primo. Maletines abiertos. Dinero y documentos. ¿Qué coño? Rugí, irrumpiendo. Carlos pálido, cierre final. Javi. Delatarlo a López por la inmunidad total. El primo. Gordo y sudado. Sacó pistola, sangre traidora. El caos, disparo al techo. Elena gritando. Yo tacleando al primo. Carlos dudó. Luego lo empujó, no. Por Javi, forcejeo. Pistola cayendo. López alertado por GPS que Elena activó. Sirenas lejanas. El primo esposado. Confesando reentera. Carlos colapsó. Era por redimirnos. Lo abracé. Primera vez en años. Sollozos compartidos. Pero el twist mayor, en los documentos. Prueba de que mamá sabía del alijo y lo protegió. Grabando un video póstumo encontrado en el maletín, hijos míos. Perdonen las sombras. La casa era amor. No maldición. Devastado. Regresamos. El perdón brotó a regañadientes. Como lluvia en desierto. Verano envolvió España en calor asfixiante. Pero mi corazón enfriaba al fin. El video de mamá grabado en su lecho de muerte. Voz frágil pero firme, fue catarsis, Carlos. Protache a Javier. Javier. Entiende a tu hermano. La casa nos une. No divide, lágrimas colectivas en el salón de Elena. Familia improvisada. López cerró el caso, red desmantelada. Carlos con probation. Yo testigo clave. Justicia servida. Dijo. Palmada en mi hombro herido. Pero la verdadera justicia era interna. Un bálsamo amargo. La casona en Toledo renació, vendida legalmente. Prasits divididos. Carlos se mudó a un piso modesto en Madrid. Trabajando en un taller mecánico, pies en tierra. Bromeó. Nuestras cenas semanales en la Latina eran ritual, paella, vino, anécdotas sin veneno. Te debo la vida. Javi. Admitió una noche. Ojos claros por primera vez. Y yo. La lección. Respondí. Pero cicatrices quedaban, desconfianza latente. Sueños ocasionales de traición. Elena y yo nos comprometimos en julio. Boda sencilla en el Retiro. Bajo sosis llorones. Ella. Radiante en blanco. Susurró, elegiste amor. Verdad a medias, el odio me forjó. Pero el perdón me salvó. Pablo. Mi exalumno. Fue padrino, profesor. Su historia me salvó de golpear de más. Sonreí, el ciclo roto. Sin embargo, la venganza deja ecos. Carlos recibió amenazas residuales, narcos menores, mudamos la casona a fundación benéfica. Viñedos para viudas de Guardia Civil. Yo volví a clases, enseñando ahora sobre reconciliación en la posguerra española.
El odio construye muros, el perdón. Puentes de alumnos escuchaban. Y en sus ojos veía mi redención. Un año después, en la Plaza Mayor, bajo confeti de fiesta de San Isidro, Carlos me abrazó, somos libres. Lo éramos. Pero el precio, almas marcadas. Relaciones frágiles. Elena embarazada. Mano en mi vientre, nuestro hijo sabrá de sombras. Pero elegirá luz. Asentí. Mirando el cielo madrileño. Infinito. La traición quemó mi primera casa. Pero de cenizas nació algo más fuerte, familia rehecha. No por sangre sola, sino por elección. El veneno se diluyó, dejando sabor a vida. Y en las noches tranquilas, susurró mamá, gracias por la lección dura. Madrid sigue bulliendo. Pero yo, Javier Ruiz, camino sin cadenas. Fin.